Saudara, semua kita tidak asing tentang Natal. We weten allemaal over kerst. Het is Ja. niet meer vreemd. Betul, semua tahu. Anak-anak juga tahu. Iedereen weet dat, ook de kinderen. Yang bukan Kristen pun tahu tentang Natal itu. Die niet christen zijn, die weten ook wat kerst is. Ya, tapi sayang saudara, gereja gagal menyatakan Natal yang sesungguhnya. Maar jammer genoeg dat de kerk, Gagal apa ya? die weten niet hoe ze dat moeten vertalen. De kerst. Wat de kerst is eigenlijk. Sehingga kita lihat kalau Natal begini, Sinterklas lebih terkenal daripada Tuhan Yesus. Dus we zien gewoon dat Sinterklaas is meer bekend dan kerst. Betul? Terus itu rusa salju lebih terkenal daripada Tuhan Yesus. Of, Apa rusa itu? Yang itu naik kereta itu. Ja, zo'n rendier van de kerstman is meer bekend dan kerst zelf. Dan daripada Tuhan Yesus. Dan Heer Jezus zelf. Nah, karena gereja tidak menyatakan Natal yang sesungguhnya. Van gereja, van de kerk die vertelt niet of wie Jezus Christus is. Ya, dan malam ini kita di sini untuk mengenal kebenaran itu. Deze avond zullen we de waarheid leren. Ya, mari kita buka Injil Matius pasal yang pertama. We zullen Matthäus 1 lezen. Ya, kita melihat inilah Natal yang sesungguhnya. Dit is echte kerst. Ya, mulai ayat yang ke-18. Begin vers 18. Ya, silakan dibaca bahasa Belandanya, Matius 1:18. Matthäus 1 vers 18, de geboorte van Jezus. De geboorte van Jezus Christus geschiedde aldus, terwijl zijn moeder Maria ondertrouwd was met Jozef. Ya, sampai di situ dulu. Saudara, kelahiran Tuhan Yesus dimulai dengan satu keluarga. De geboorte van Jezus begon met in een gezin. Lagi sekali satu keluarga. In een gezin. Kelahiran Tuhan Yesus tidak dimulai dengan acara-acara yang besar. De geboorte van Jezus niet grote feest of zo. Tapi satu keluarga. Ja, die begon in een gezin. Nah, ini yang iblis benci sampai hari ini. Dit wat de duivel, Benci apa? die zijn boos. De duivel zijn boos. Maka itu keluarga dirusak oleh iblis. Daarom, de duivel heeft de gezinnen gewoon vernietigen, kapot gemaakt. Perceraian terjadi di mana-mana. Ja, echtscheiding overal. Akhirnya anak-anak yang jadi korban. En de kinderen zijn de dupe natuurlijk. Saudara perhatikan, tiap kali rumah tangga dihancurkan oleh iblis, Als we zien, elke keer als het gezin uit elkaar door de duivel, maka anak-anak yang jadi korban. dan zijn de kinderen de dupe. Betul atau tidak, saudara? Is dat waar of niet? Nah, karena keluarga sudah dirusak oleh iblis, Want het gezin is vernietigd door de duivel. otomatis Natal tidak ada artinya lagi. Dus de kerst, die is gewoon niks. Karena anak-anak jadi kecewa. Want de kinderen zijn teleurgesteld. Anak-anak sakit hati. De kinderen hebben verdrietig. Karena orang tuanya tidak sayang mereka lagi. Want de ouders, die houden niet meer van de kinderen. Maka itu ketika orang tua egois, saudara. Vanwege de egoïstis van de ouders. Berapa banyak istri berkata, hanya dikiranya kamu suami bisa nyakiti aku pun bisa balas kamu. Ja, vele van die vrouwen zeggen tegen de man, als jij mij pijn doet, kan ik ook doen. Tidak memperhatikan keadaan anak-anak. Ja, ze zorgen niet goed voor de kinderen. Satu hari saya baca satu tulisan bagus sekali. Op een dag las ik iets. Ada seorang yang menuliskan bahwa mengapa Tuhan datang sebagai bayi pertama kali. Is er een artikel die zei, waarom komt de Heer als een baby? Ja. Kenapa? Waarom komt hij als een baby? Kenapa nggak langsung jadi orang gede seperti kita semuanya? Als volwassene. Dia menulis bagus sekali. Hij heeft zo mooi geschreven. Karena tidak ada bayi yang nakutin. Ja, toch? Als een baby, hoe moet ik zeggen, die is niet eng als een baby. Een baby, oh leuk.
dan volwassenen. Kecuali Kasper yang nakutin. Kasper. Kasper misschien. Kasper. Iya, iya, itu yang film kartun setan itu. Kasper. Film. Iya, guys. Iya. Jadi tidak ada bayi yang bisa nakutin orang, saudara. Dus ja, als een baby, die zijn altijd leuk. Semua orang suka dengan bayi. Iedereen houdt van een baby. Maka itu Tuhan menjadi manusia Daarom is de Heer een mens geworden. dari seorang bayi. Hij begon als een baby. Supaya semua orang suka dia. Zodat iedereen ook leuk vindt. Bukan Sinterklaas membuat orang selamat, saudara. En niet als een Sinterklaas die mensen redt. Tapi hanya Yesus yang bisa membuat orang selamat. Alleen Jezus. Jadi kita sebagai gereja Dus wij als kerk, harus menyatakan kebenaran Natal kepada dunia ini. ja, wij moeten de kerst laten zien aan de wereld. Yaitu keluarga kita jaga baik-baik. Met wat? Met onze gezinnen. Als gezin moeten we echt goede gezin hebben. Ya, lagi sekali baca ayat 18 ini. Kom, laten we nog een keer lezen, vers 18. Ya, silakan dibaca lagi. De geboorte van Jezus Christus geschiedde aldus. Nah, seperti ini, berikut ini kelahiran Tuhan Yesus. Geschiedde aldus. Ya, terus. Terwijl zijn moeder Maria ondertrouwd was met Jozef, blijkt zij, voordat zij gingen samenwonen, zwanger te zijn uit de Heilige Geest. Jadi dimulai dengan keluarga, saudara. Dus begon met een gezin. Suami istri hiduplah dalam perdamaian. Man en vrouw, leven jullie in vrede. Ya, ayat 19. Vers 19. Mari kita para suami menjadi seperti Yusuf ini. Kom, laten mannen als Jozef worden. Apa yang dibuat oleh Yusuf? Wat heeft Jozef gedaan? Ya, silakan dibaca 19. Daar nu Jozef, haar man, rechtschapen was en haar niet in opspraak wilde brengen, was hij van zins in stilte van haar te scheiden. Ya. Yusuf seorang suami yang tulus hatinya. Ja, Jozef is een iemand die goed is, rechtschapen hier. Maaf, siapa di antara kita para suami yang suka menjelek-jelekan istrinya? Wie van jullie mannen die altijd je eigen vrouw roddelen over je eigen vrouw? Apapun salah istri kita, saudara, Wat er ook slecht van je vrouw, jangan ceritakan ke orang-orang lain. moeten jullie niet aan andere mensen vertellen. Berapa banyak di masyarakat ini terjadi kerusakan rumah tangga? Ja, hoeveel van in de wereld dat gezin kapot worden. Karena ketika seorang suami nggak suka istrinya, Want zodat de man niet meer van de vrouw houdt, dia duduk di pojok sana sambil minum kopi, minum apa, terus cerita kepada teman-temannya tentang istrinya. Met zijn koffie of met zijn thee en dan vertelt hem over zijn vrouw. Nah, biasanya teman-teman suami itu bilang, tinggal aja, kawin lagi, cari yang lain saja, begitu. En natuurlijk de vrienden van de man die zeggen, ga maar weg van je vrouw. Ya, cari lagi yang lain sana. Ga maar andere vrouw zoeken. Saudara, biarlah semua kita suami jadi seperti Yusuf. Laten mannen als Jozef worden. Dia tulus hatinya. Hij is rechtvaardig. Ya, dia mengasihi istrinya. Hij houdt van zijn vrouw. Dia tidak menjelek-jelekan nama istrinya. Hij maakt de vrouw niet slecht. Ya, Maria seorang istri yang luar biasa. Maria is een geweldige vrouw. Dia taat kepada Tuhan. Zij is gehoorzaam. Nah, saudara bayangkan pada waktu itu, Ja, moeten jullie voorstellen, op die tijd, kalau Papa di surga tidak memberi syarat, als de vader in de hemel die niks zegt, ya, maka Gabriel akan capek keliling kampung cari gadis mana mau hamil sebelum kawin. dan was die Gabriel misschien nog rond die straat om te zoeken. Welke vrouw zal ik kiezen? Ya, bukan vrouw ya, Miss ya. Ja. Ya, gadis. Karena zaman itu kalau ada gadis tidak menikah hamil, hukumannya cuma satu, mati dia. En op die tijd, als een vrouw of een meisje die zwanger is voordat ze gaat trouwen, dan
moet ze dood. Jam- Wordt ze dan gedood. Ya. Saudara percaya nggak zaman itu masih banyak gadis? Geloven jullie op die tijd veel meisjes, echte meisjes? Nah, kalau Papa di surga tidak menunjuk langsung kepada Maria, Als de vader in de hemel die niet zegt Maria. Gabriel akan capek keliling kampung, mau hamil nggak? Mau hamil nggak? Mau hamil nggak? Die ging rondje en te zeggen, wil je zwanger, wil je zwanger? Kira-kira ada yang mau nggak, saudara? Ik denk dat niemand dat wil. Maka itu dari surga Gabriel langsung ke Maria di desa Kana. Dus uit de hemel is die Gabriel, die ging gelijk naar Maria in Kana. Ya, karena Papa sudah melihat hati Maria, dia taat. Want de vader, die heeft haar hart gezien dat ze gehoorzaam is. Masih ingat ketika Gabriel datang kepada Maria lalu menanyakan, kamu akan hamil nanti. Ja, toen Gabriel bij haar kwam en ze zegt, of hij zegt, je Kamu wordt akan. zwanger. Lalu Maria tanya, bagaimana aku bisa hamil? Aku belum menikah. Hoe kan ik nou zwanger? Ik ben nog niet getrouwd. Lalu Gabriel menjelaskan, nanti Roh Kudus yang akan buat kamu hamil. En toen zegt die engel, ja, door de Heilige Geest. Ya, coba sekarang lihat Lukas 1. Lukas 1 ayat 38. Ga naar Lucas 1. Lucas 1 vers 38. Ya. En Maria zeide, zie, de dienstmaagd des Heren, mij geschieden naar uw woord. En de engel ging van haar heen. Ya, saya tanya kepada saudara, pernyataan ini susah atau mudah diikuti? Ja, is het makkelijk of is het moeilijk voor Maria? Volgens jullie, is het moeilijk of is het makkelijk? Susah. Kenapa susah? Het is moeilijk natuurlijk. Ya, kenapa susah? Waarom is dat moeilijk? Hukumannya mati tadi itu. Want Maria wordt gedood en dat weet ze. Tapi dia jawabnya enteng sekali, saudara. Tapi dia jawabnya enteng sekali. Maar ze zegt gewoon. Ya, enteng aja, mau aja. Ze zegt ja. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu. U wil geschieden, zegt ze tegen de engel. Saudara, saya mau katakan hari ini. Wil ik zeggen vandaag. Kunci kemenangan kita sebagai anak-anak Tuhan. De overwinning voor ons als kinderen van God. Kalau kita bisa berkata seperti Maria, jadilah padaku menurut perkataanmu itu. Als wij als Maria kunnen zeggen, u wil geschieden in mijn leven. Kita harus tanya pada hidup kita, kehendak siapa yang kita turuti? Wij moeten vragen van onszelf, welke wil gaan we gaan? Karena ada banyak kehendak dalam hidup ini, saudara. Want er zijn veel willen in ons leven. Betul? Dalam diri kita ini ada banyak kehendak, keinginan. Wij hebben heel veel, wat we willen zijn veel. Orang yang punya keinginan kuat, saudara. Ja, dat is sterk bij ons. Itu nggak perlu tunggu punya duit. Dat hoeft niet te wachten dat je geld hebt. Loh, betul tidak? Kalau sudah punya kemauan, nggak punya duit. Als je iets wil en dan je hebt geen geld. Ngapain? Wat doe jij? Iya toh? Nah, bisa macam-macam yang kita buat. Dan kunnen we alles doen. Apalagi punya duit. Ja, voor alles nog geld hebben. Nggak punya duit aja gila seperti itu. Soms zijn we gek. Apalagi nggak waktu punya duit. Ya, terus apalagi waktu punya duit itu. Voor alles we geld hebben. Ya. Saudara, maka itu kita harus tanya dalam diri kita setiap kita kali punya keinginan. Daarom moeten we vragen. Moeten we zelf onderzoeken. Ini keinginan siapa ini? Ini keinginan siapa? Ja. Welke wil? Welke in mijn leven? Kita harus mengikuti keinginan Tuhan. Wij moeten God volgen. Wat God wil in ons leven. Maaf, saya beri contoh ini ya, jangan ada yang tersinggung. Dus ik zal een voorbeeld geven. Siapa pernah diundang makan? Makanannya banyak sekali, saudara. Wie is ooit uitgenodigd om te eten? Heel veel eten. Saudara pernah tahu nggak? Antara mata, mulut, dan perut ini bisa beda. Weten jullie? Mata, ogen, ya, mulut, je mond dengan perut ini bisa beda. en je maag zijn verschillende dingen. Ngerti maksudnya? Begrijp je?
Ya toh, waktu kita lihat makanan, ini enak ini, ini enak ini enak. Als we eten, heel veel eten zien, Ja. of kijken, dan denken we, dat is lekker, dat is lekker, dat is lekker. Nah, itu kan matanya bukan? Dat is onze ogen, hè? Die zien. Terus kita ambil. Dus gaan we dan pakken, het eten. Begitu ambil, nggak enak. Dus zodra we gaan pakken en dan eten, dan, dat is niet lekker. Berarti mulut dengan mata sesuai, Dat is cocok het tidak? verschil. Hier en hier is anders. Beda tidak? Dat is het verschil. Nah, suatu kali makan itu enak betul. Buat mulut ini enak. Ja, op een dag misschien is het eten lekker hier in onze monden. Tapi perut tidak bisa terima. Maar de buik die kan niet accepteren. Pernah nggak ngalami seperti itu? Hebben jullie dat ooit? Enak, di mulut ini enak. En hier is niet lekker. Nah, jadi bayangkan di satu tubuh saja, Dus in één lichaam, mata, mulut, perut bisa beda. mond en de buik is. Er zijn verschillende dingen. Ngerti maksud ini, saudara? Begrijpen jullie dat? Nah, ini yang menyebabkan banyak rumah tangga nggak harmonis. Daarom zijn vele gezinnen die niet harmonie zijn. Bayangkan di tubuh sendiri saja bisa beda-beda. In één lichaam zijn verschillende dingen. Apalagi dengan orang lain yang sebelah kita ini. Vooral met andere mensen. Maka itu kenapa Tuhan berkata, aku benci perceraian. Daarom zegt de Heer, ik haat scheiding. Dia benci perceraian. Hij haat scheiding. Kenapa? Waarom? Karena perceraian bukan jalan keluar untuk masalah rumah tangga. Want echtscheiding is niet de oplossing voor de problemen in een gezin. Karena kalau ada orang bercerai karena nggak cocok dengan pasangannya. Want als mensen scheiden vanwege niet mee eens, lalu mereka menikah lagi. En dan gaan ze weer trouwen. Karena akan ketemu masalah yang sama. En zullen ze weer hetzelfde probleem ontmoeten. Maka itu Alkitab berkata kalau mau cocok kawinlah dengan mayat. Als je wil mee is, dan beter ga je met een lijk trouwen. Met een lijk. Karena mayat itu nggak bisa apa-apa. Dus een lijk die kan niks. Itu kata Alkitab. Dat zegt de Bijbel. Maka itu perceraian bukan jawaban. Bukan jawaban atas masalah. De echtscheiding is niet de oplossing voor problemen. Jadi Maria itu adalah gambaran istri yang taat, saudara. Dus Maria is het symbool van een goede echtgenoot. Echtgenoot? Of ya, yang taat. Ya. Echtgenote. Ya. Ja. Jadi Yusuf adalah suami yang tulus hati. Dus Jozef is een rechtvaardige. Tapi Maria adalah istri yang taat dan setia. Maar Maria is een trouw echtgenote. Maka itu kalau ada yang namanya Maria tapi nggak pernah nurut, ganti Mario aja namanya. Dus als iemand die Maria heet, maar niet trouw of niet gehoorzaam, dus verandert je naam maar naar Mario. Karena arti kata Maria itu taat, saudara. Want de naam Maria betekent trouw. Nah, kalau suami istri hidup seperti Yusuf dan Maria. Dus als man en vrouw of genoot en echtgenote leven als Yusuf dan Maria. Jozef en Maria. Rumah tangga itu pasti bahagia. Dan zijn jullie gelukkig. Disitulah Yesus akan lahir. Dan daar gaat Jezus geboren. Maka itu beritahukan teman-teman kita kalau mau bercerai. Zeg aan onze vrienden als ze willen uit elkaar. Belum percuma bercerai itu. Doe maar niet. Karena kalau kamu menikah lagi akan ketemu masalah yang sama. Als jij weer hertrouwt, dan heb je weer hetzelfde probleem. Karena selama kita masih menikah dengan yang namanya orang, pasti akan punya masalah. Dus zolang wij trouwen of hertrouwt met een mens, krijgen we hetzelfde probleem. Betul, saudara? Is dat waar? Nah, itulah yang Tuhan ajarkan. Dat heeft de Heer onderwijs. Jadi suami istri harus hidup dalam ketaatan. Dus man en vrouw, die moeten trouw leven. Nah, di situ
kebenaran Natal itu akan nyata. Dat is de waarheid van kerst. Karena Yesus datang sebagai manusia. Want Jezus is gekomen als een mens. Karena dia mengasihi kita semua. Want hij houdt van ons. Nah, ini yang sudah nggak dikenal lagi oleh orang di luar gereja. Dan dit weten die mensen niet. Mensen buiten de kerk weten dat niet. Mereka Natal cuma taunya pohon Natal, Sinterklaas. Ze weten alleen maar kerst, kerstboom, Sinterklaas. Tapi mereka nggak tahu Yesusnya di mana sudah sekarang. Maar ze weten niet, waar is Jezus Nah, eigenlijk? kita akan menyatakan itu kepada dunia Wij ini. moeten dat vertellen aan de wereld. Amin. Amen. Ya, kita baca kembali Injil Lukas. Pasal yang kedua. Lukas 2. Wah, Lukas 2 ayat yang ke-19. Lukas 2 vers 19. Masih ciri-ciri Maria kita pelajari. Dit is ook nog steeds over Maria. Ya. Doch Maria bewaarde al deze woorden die overwegende in haar hart. Jadi Tuhan memilih Maria Dus de Heer heeft Maria gekozen. karena apa saja yang Maria dengar dari Tuhan dia simpan di hatinya. Want alles wat zij gehoord heeft van de Heer, bewaart ze in haar hart. Nah, ini sekarang kita belajar bedanya laki-laki dengan perempuan. Hier kunnen we leren wat is het verschil tussen een man en een vrouw. Ya, jangan tersinggung saya bicara ini. Word niet boos als ik dit zeg. Menurut saudara, laki atau perempuan yang dalam hidup itu punya banyak almari? Volgens jullie... Laki atau perempuan yang punya banyak almari? Volgens jullie een man of een vrouw die veel Almari apa? Almari. kasten of kasten hebben thuis. Laki atau perempuan? Een man of een vrouw? Jujur semua kalau begitu. Een vrouw, hè? Een vrouw heeft veel kasten thuis. Of ja. Inilah alasan Lukas 2:19 ditulis, saudara. Dit is waarom Lukas 2 vers 19 geschreven hebben. Apa yang kita simpan di almari hidup kita ini? Wat er ook wij bewaart hier in onze kast binnen. Betul? Saudara, jujur. Manusia lebih sering menyimpan yang baik atau yang jelek? Eerlijk, de mensen die bewaart slechte of goede in hun harten. Of in hun gedachten. Slechte dingen of goede dingen? Nah, Slechte, hè? itulah manusia. Dat is een mens. Siapa yang punya hobi begini? Wie heeft een hobby? Suka nyimpen barang-barang, tapi nggak pernah dipakai. Spullen verzamelen, maar gebruik dat niet. Ja, jadi beli. Dus ik ga maar altijd maar kopen. Dikasih orang, dikasih. Van mensen gekregen. Cuma disimpan dalam almari. Alleen maar in de kast douwen. Nah, kalau kalau dia lagi nganggur, Ja, als ze niks doet. bukain almari itu, En dan gaat ze dan de kast openen. terus cuma ngeliatin En dan barang-barangnya. kijkt ze naar die spullen. Ini tahun 74 aku dapat dari Itali. Dit heb ik in 74 gekregen. Dari Itali. Uit Italië. Oh, yang ini dari Jerman ini, tahun dit is 86. uit Duitsland. Iya. Oh, yang ini dari Cina ini, Oh, dit tahun is 93. Dit is uit China. Iya. Jadi cuma mengingat kembali masa lalu. Dus alleen maar herinnering aan de verleden tijd. Wat ze gekregen heeft. Saudara, inilah bahayanya kalau orang Kristen tidak mengkosongkan almarinya. Dit is te gevaarlijk als een christenen de kaas, de hart niet leeg maakt. Yaitu membuang semua yang terjadi di masa lalu. Alles achterlaten wat er gebeurt in het verleden. Orang seperti itu tidak akan dapat hal-hal yang baru dari Tuhan Yesus. Zo'n mens die krijgt geen nieuwe dingen van God. Nah, Maria tidak begitu. En dat is niet bij Maria. Dia menyimpan semua firman dalam hatinya. Ze bewaart de woorden in haar hart. Dan merenungkannya. Jangan lupa itu. En overpensen. Ayo, jujur malam ini. Eerlijk deze avond. Ada apa di almari hati ini? Wat hebben jullie hier? Jullie harten. Mengapa firman mama mertua lebih gampang diingat daripada firman Tuhan? Waarom die woorden van je schoonmoeder
kan je goed herinneren dan het woord van God. Siapa bisa jawab? Wie kan antwoord geven? Kenapa firmannya tetangga lebih gampang dihafal daripada firman Tuhan? Waarom die woorden van de buren van hier blijven dan het woord van God? Ini hari apa ini? Jumat. Oke. Siapa ingat khotbah minggu yang lalu? Minggu kemarin. Wie weet de preek van vorige week? Baru 5 hari ini. Het is net 5 dagen. Lupa sudah. Ja, jullie zeker vergeten. Coba orang ngomong 16 tahun yang lalu. Masih ingat itu? Als iemand zegt iets tegen jullie 16 jaar geleden, dan weten we nog steeds. Betul tidak, saudara? Is dat waar? Apa yang kita simpan di almari hati ini? Wat bewaren we in onze harten? Maria menyimpan firman Tuhan. Maria bewaart de woorden. Kalau sakit hati, buang sekarang ini. Als je pijn hebt, weg met die pijn. Jadi malam ini pulang jangan tidur dulu. Dus als vanavond naar huis niet eerst slapen, Buka semua almari itu. maak je kasten alle open. Buang semua yang kotor-kotor. Weg met alle vieze dingen. Supaya almarinya bersih. Zodat die kasten helemaal schoon. Ingat, Tuhan kita tidak pernah berurusan dengan masa lalu. Dus onze God, die gaat nooit kijken naar het verleden. Betul? Papa kita selalu berurusan dengan masa yang akan datang. Onze vader, die kijkt in de toekomst. Orang tidak bisa berjalan, apalagi berlari sambil noleh. Een mens of mensen kunnen niet lopen of rennen met zo. Of achterom kijken. Jangan dicoba. Moeten jullie niet proberen. Siapa pernah dikejar anjing? Ayo. Moet ik nou? Ya, siapa pernah dikejar anjing? Ayo. Misschien iemand heeft door de hond achtergevolgd. Itu pun nggak boleh noleh ke anjingnya. We kunnen ook niet achterkijken, maar moet daarvoor rennen. Loh, betul tidak, saudara? Walaupun dikejar anjing, jangan noleh ke belakang. Dus als een hond achter ons aan, dan kunnen we niet zo achterom kijken. Kita tetap harus lihat ke depan. Wij moeten daarheen, naar voren. Beberapa hari lagi tahun ini lewat. Nog een paar dagen is het jaar om, Betul? voorbij. Kita kan masuk tahun yang baru. Wij gaan naar een nieuw jaar. Apapun yang terjadi sepanjang tahun ini, saudara, Wat er ook is gebeurd in dit jaar, sudah kita tinggalkan semua. laten we achter. Yang baik, yang jelek, semuanya kita tinggal. Goede dingen, slechte dingen achterlaten. Kita melihat yang akan datang ini. Wij kijken naar de toekomst. Jadi kalau kita tidak bisa melihat ke depan, Dus als wij niet naar de toekomst kunnen kijken, karena iblis menarik kita untuk lihat ke dan de belakang, duivel die probeert ons om naar achter te kijken, akhirnya kita nggak bisa maju-maju. dan kunnen we ook niet vooruit. Ya, siapa pernah ketemu orang Wie heeft iemand ontmoet hidup di tahun 2011, die in 2011 leeft, tapi ceritanya tahun 78, 84 terus begitu. maar hij vertelt altijd over jaar 80, over jaren terug. Dia bukan orang normal, saudara. Dat is niet normaal. Ya, dia pasti makhluk halus itu. Roh jahat. Hij is abnormaal. Ya, makhluk Hij is halus. duivel. Ya. Karena, kok hidupnya di masa yang lalu, nggak ada di sini dia Hij sekarang. leeft in het verleden. Maka itu mari kita tanya pada diri kita sendiri. Dus laten we vragen aan onszelf. Kita hidup kapan? Wanneer leven we? Jadi setan itu cuma membuat dua hal. Kalau nggak ditarik ke belakang, kita didorong maju ke depan. Dus de duivel die doen twee dingen. Ons naar achter trekken of Ke depan. naar voren Ja. duwen. Mungkin saudara bingung dengan ini. Mungkin saudara bingung ya. Misschien weten jullie niet. Ya, saya beritahu ini. Ya, saya beritahu. Ada orang hidup seperti itu. Ik zal vertellen dat er zijn mensen die zo leven. Ya, ada orang hidupnya terus di masa yang dulu. Kalau cerita ketemu orang itu dulu, itu dulu. Is er mensen die leven in de verleden tijd. Tapi ada orang hidupnya sudah jauh ke depan Maar dipikirin. er is ook een mens die leven heel ver
vooruit. Bayangkan ini baru tahun 2011 walaupun sudah tinggal berapa hari lagi. Ja, dit is 2011. Tapi ada yang khawatir untuk 2013, 2014 sudah khawatir duluan. Maar er zijn mensen die zorgen maken over 2013, 2014. Ada nggak orang seperti itu, saudara? Nah, Heb je dat ook, hè? maka itu dengarkan kalau orang bicara. Daarom moeten we goed luisteren wat mensen zeggen. Orang yang hidupnya di masa yang lalu, Mensen die in verleden tijd leven, ngomongnya pasti, aduh seandainya. Itu masa lalu pasti itu. ja, stel je voor, Aduh seandainya pacarku nggak mati tahun 74. stel je voor, mijn vriend Ja. is overleden in het jaar 70. Aku sudah punya cucu sekarang. Dan heb je kleinkinderen. Seandainya. Stel je voor. Nah, orang yang hidupnya jauh ke depan, En mensen die in de toekomst leven, itu ngomongnya jangan. Apa itu bahasa Belanda? dan zeggen ze altijd, Aduh jangan-jangan aku nggak sampai di tahun itu. oh misschien kom ik niet in dat jaar. Ja, Karena dia takut duluan, saudara. want hij is of zij is bang voor de toekomst. Oke, saya beri perumpamaan ini kepada saudara. Saya beri perumpamaan ini. Ik maak een voorbeeld. Ya, saudara sering dengar berita kecelakaan pesawat terbang tidak? Ja, hebben jullie gehoord over vliegtuigongelukken? Sering tidak dengar berita seperti itu? Wij horen altijd over vliegtuigongeluk. Oke. Apakah kalau saudara mau naik pesawat terus takut? Voordat we in een vliegtuig willen stappen, zijn we dan bang? Takut tidak kalau naik pesawat? Walaupun sering dengar pesawat kecelakaan. Zijn we bang als we in de vliegtuig zitten? Takut tidak? Als jullie dat overal gehoord over een ongeluk, dan zijn we natuurlijk bang. Kalau saudara takut gak akan berangkat-berangkat itu. Di Belanda terus gak kemana-mana. Als we bang zijn, dan kunnen we niet vliegen. Jadi tetap aja di Belanda gak Dan kemana-mana. blijven we gewoon hier. Jadi walaupun ada kecelakaan pesawat, Dus er zijn heel veel ongelukken met de vliegtuig. kita gak usah takut. Wij hoeven niet te vrezen. Itu airport gak pernah sepi, rame terus. Ja, de airport is nooit stil, maar het is altijd veel mensen. Bodoh sekali kalau orang terus takut naik pesawat gara-gara ada kecelakaan. Dat is gewoon dom. Als mensen bang zijn vanwege ze hebben ongelukken gehoord. Jadi hiduplah untuk hari ini. Dus Hiduplah voor vandaag, untuk hari ini. Leven voor vandaag. Karena Yesus adanya di hari ini. Want Jezus is vandaag. Amin. Maka kalau kita hidup seperti ini sebagai anak-anak Tuhan, Als we zo leven als kinderen van God, saudara, Yesus akan dipermuliakan dalam kehidupan kita. dan is Jezus verheerlijk. 2012 akan datang. 2012. Ya, jangan takut akan kiamat Desember 2012. Akan kiamat 2012 Desember katanya. Oh ja, misschien in december 2012 is de wereld vergaan, zeggen Oh, ze. karena suku Indian Maya pernah menghitung itu. Want dat zeggen de Maya's. Ja. Dat hebben ze gerekend. Nah, saudara mau percaya siapa? Percaya firman Tuhan atau percaya Maya? Geloven jullie het woord van God of geloven jullie van die Maya's? Ya, kita harus percaya firman Tuhan. Wij moeten het woord geloven. Amin. Maka tinggalkan tahun 2011. Laten we 2011 verlaten. Karena kita akan menghadapi tahun 2012. Want 2012 is voor ons. Ayat terakhir.